Kontoŋ, ali too niŋ ali kontoŋ diimaa la, ka ali bisimila. Ka a fo i ye ko kontaanita baake puru ka tara jaŋ to. I fanaŋ tentu ka i jayi. Moo meŋ na i ka i la waatoolu bula puru ka bula kibaari taalaalu nooma aniŋ diyaamulaalu nooma, ɲiŋ kamma la ko i si kibaaroolu soto, aniŋ i si kumoolu moyi ka bo kuu tiyolu faŋolu daalu kono. So, wo kamma la, i ye i la waatoolu bula meŋ kaŋ, ŋa i tentu wo la ka i jayi baake. N si a fo i ye ko ali niŋ baara baake. Kontaanita baake, inchallah. A baraka baake, Mansa Sumare, ɲiŋ tembeŋ na kuwolu miŋ be jaŋ to, a doolu siyaata le, bari m be miŋ ke la wo le ko m be i fele naŋ kiliŋ kiliŋ, kuu jamaa baa le be keeriŋ miŋ ye a loŋ ko ŋa a moyi le, doolu ko the President of the Republic of the Gambia, His Excellency Adama Barrow, a ye diyaamoo dii Mansa. Ŋa a miira wolu faŋo be jee le. Yeah, m be jee, m be jee, National Assembly, m be jee, yeah, m be jee. President wo diyaamoo kono, i ye muŋ ne suutee noo jee, i ye muŋ ne tomboŋ diyaamoo ɲiŋ kono? Because president wo ye miŋ fo le ka a yitandi ko niŋ i naata ɲiŋ mansakundaa la fannaa la, walla a la looɲaalu, walla taamaraŋ buloolu, biriŋ minister, director, ka taa fo permanent secretary, dookuwo bee bi taa kaŋ ne. A ko dookuwo ɲiŋ, daamiŋ ye a loŋ ko naasoo domandiŋ sotota, wo le keta, niŋ i ko COVID-19, miŋ ye a loŋ ko a ye duniyaa bee maa, aniŋ Ukraine niŋ Russia la keloo. Mansa, muŋ ne mu i la miira daa ti wo dulaa to? Yeah, thank you very much, Nene. Ɲininkaaroo ɲiŋ beteyaata baake. Kumoo niŋ kumoo fota, lamoyirilaalu fanaŋ ka tara lamoyiroo la le. Yoo, moo fanaŋ be niŋ kuma la ka funti jee. Misaaloo kamma, ntolu be jaŋ daameŋ to, m be kuma la. Ntelu faŋolu be meŋ fo kaŋ jaŋ tuma doo, mennu faŋolu be lamoyi kaŋ na, wolu faŋolu ye a loŋ faŋ, ntolu ka meŋ fo, meŋ be m bulu walla meŋ be kooma walla meŋ be ɲaato, i ye a bee loŋ ne. Anduŋ m be kuma wo kuma fo la jaŋ fanaŋ, i be kuma soto la le, kumoo ɲiŋ kono, ntelu la kumoo ɲiŋ kono jaŋ to, itelu be meŋ soto la, meŋ ye a loŋ ko i be a analyse la, i be a loŋ na ko a ye kumoo ɲiŋ faŋo looriŋ mintoo le. Tuma doo, doolu be jee, a niŋ i la miiroo si kaaɲaŋ walla a niŋ i la miiroo te kaaɲaŋ na. Yoo, kumoo be wo le ɲaama, niŋ a fota doo moo wo moo ka kuma la soto, i be meŋ soto la a kono, ite niŋ meŋ bi taa la. I daafeŋ maarii ye a fo wo le ɲaama baŋ, fo ite faŋo maarii la miiroo la moo ti baŋ. Bari fo i ye kuma soto jee, ite niŋ meŋ bi taa la, ite be a je la ɲaameŋ, wo niŋ ɲiŋ doo be a je la ɲaameŋ, wo niŋ ɲiŋ doo be a je la ɲaameŋ, i maŋ ke kiliŋ ti. Ok, a diyaamuta le, nte ŋa a la diyaamoolu je ɲaameŋ. Naasoo maŋ tara wo maafaŋo dammaa la. De, naasoo te wo maafaŋo la. Naasoo be dulaa bee le to. Dulaa bee to. Naasoo be dinkiraa bee le to. Banku doolu to baŋ, fo kuuraŋ doolu loŋ? A maŋ ke kuuraŋ toolu ti. Bankoo ɲiŋ faŋo kaŋ. Gambie faŋ. Haa, naasoo be dinkiraa jamaa le to. Dinkiraalu mennu ye a loŋ ko a ɲanta a siŋo loo la baake. Because ŋa a loŋ ko a niŋ feŋ ne naata, a be meŋ karaŋ kaŋ, a be feŋ ne read kaŋ. I ye a safee a ye naŋ. I ye a safee a ye naŋ. Haa, i ye a safee a ye naŋ. Ndu i ka a bilifundi meŋ na, i ka a bilifundi meŋ na, niŋ a maŋ wuli, hani de. Ka ɲiŋ kayiti kenseŋolu safee doroŋ ka a fo a ye niŋ ɲiŋ keta ɲiŋ ne be ke la. Janniŋ jaari walla janniŋ sanji 2 teema doroŋ, Gambia be ke la Dubai ti, Gambia be ke la Singapore ti, wo nte de. Wo nte de. Aduŋ mennu fanalu ka wolu ke bankoo kaŋ jaŋ, ŋa i loŋ ne de. De, miiri ka Bari miiroo meŋ be président wo la, aniŋ miiroo meŋ be wolu la, i maŋ ke kiliŋ ti de. Bari Mansa, doolu ko président wo, saayiŋ président wo la miiroo te a la fo a pareeta. Tumoo miŋ na i ka naa i ka safeeroo taa, i ka a ceke ka a dii. You can say that, you can say that because i ye a loŋ niŋ moolu ka feŋ safee naŋ i ka naa i ka a landi i koto, i ka i bilifindi a la. Yes, i be believe la, comme niŋ a, because you trust them. Pour que wo palaasoo ɲiŋ sika i ka a dii i la. So, bari ite faŋo la feeloo ɲiŋ be wo le to. So, wo le ye a tinna ko a ɲanta a siŋo loo la, because niŋ a maŋ a siŋo loo, m be a niŋ wolu bee busa la kuluŋ kiliŋo kono le. Because wolu be ɲaameŋ, Gambiyankoolu ye wolu je le fo a banta. So, maa la ate le maŋ wolu je foloo. Bari wolu ka meŋ safee naŋ, a maŋ ɲaŋ na believe la. Mansa, i lafita ka a fo n ye ko, Président Barrow ye miŋ bee fo wo dulaa to, niŋ kuu mu, n si a fo noo ko, how many percent le miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo moolu nafaa ɲiŋ tembe? Non, n ka miŋ fo i ye daŋ, a ka safee feŋolu le fo i ye. Comme ɲiŋ be ke la le, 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 i ye a bee safee naŋ ka a bee arrange. A ye miŋ fanaŋ fo loŋ ko, a ko development wolu keta le. A ko because a economy growth le, miŋ ye a loŋ ko niŋ i naata finance la fannaa niŋ kuu dulaa koteŋolu. A wolu bee fo le ka a tara ko infrastructure fanaŋ, niŋ i naata works la fannaa fanaŋ, wo fanaŋ bankoo la alihaaloo fanaŋ is okay. Yoo, ko infrastructure meŋ fo i ye wo, yoo, alihaaloo ɲiŋ fanaŋ faŋo je de, miŋ ye a loŋ ko meŋ be dasariŋ wo, wo le semboo faŋo be wara le. Because wo bee ka bilifindi meŋ na ko ɲiŋ ne be keeriŋ jaŋ, a si a tara wo maŋ tara laariŋ jee to. So wo fo i ye wuli le i ye i la koroosiroo ke jee to, a ye koyi i ma fer ko meŋ ka fo wo le be ke kaŋ. I ka meŋ safee ka a futandi a ma, wo le be ke kaŋ. Because niŋ i ye wo maŋ ke wo ɲaama doroŋ, Gambiyankoolu ka wolu lipa ɲaameŋ, i ka i fanaŋ lipa wo le ɲaama. I ka ali bee busa busa kiliŋo le. President Barrow diyaamoo. So, ɲiŋ ne mu problème. President Barrow diyaamoo. I ka a bilifundi kuu la meŋ ye a loŋ ko a te keeriŋ. N lafita wo dulaa, i ye wo dulaa firiŋ n ye. President Barrow diyaamoo a ye miŋ fintindi, baawo niŋ doo le ye a safee, wolu maŋ naa i ye a read. Bari President Barrow faŋo le ye a read. A ka munta ko President Barrow ye wo reading miŋ ke wo dulaa to, a ka munta ko ite maŋ tara wo jee kaŋ. Donc, n ka wo le fo i ye teŋ, ŋa wo reading ɲiŋ, ŋa wo je le. Bari i ye meŋ safee a ye. Haa. Because minister bundaa wo minister bundaa, janniŋ wo luŋo be sii la, i ye feŋ ne safee ka a bilifindi feŋ na, ka a laamandiyandi feŋ na, ko niŋ ɲiŋ keta, ɲiŋ ne be ke la. Wolu be keeriŋ fo i maŋ tara keeriŋ? N ka wo le fo i ye teŋ, wolu le be silakiriŋ, wolu maŋ tara keeriŋ, a ɲanta ke la ɲaameŋ 100%. Ok, a maŋ tara keeriŋ. Because feŋ feŋ ɲanta ke la 100%, ate ye a fo ɲaameŋ. Wolu duŋ maŋ tara 100%. Niŋ i ka a fo i ko 100%, a loŋ ko 25% le be jee to. 75% ɲiŋ a maŋ tara ke kaŋ, kuma kenseŋo dammaa le be jee. It's not done. Niŋ keeroo be keeriŋ. 25% wo le be keeriŋ, a loŋ ko 75% wo mu kuma kenseŋo dammaa le ti. Ka moolu bilifundi kayiti kenseŋo to ka naa ka a read doroŋ a banta. I ka a bilifundi wo le la. A maŋ tara keeriŋ de. I ka a bilifundi meŋ na, wo safeeri feŋo, i ka a bilifundi, taa i taa ɲiŋ read doroŋ a banta. Niŋ ɲiŋ keta ɲiŋ ne be ke la. Janniŋ next 5 years loŋ, niŋ ɲiŋ keta Gambia be ke la Singapore, walla a be ke la Dubai. A ka maŋ tara keeriŋ. Doolu ko projectoolu be wo kono le miŋ ye a loŋ ko biriŋ peresidaŋo diyaamoo ke fo a pareeta, moolu naata tombondiri ka a tandi ko dulaalu loŋ minnu ti daamiŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ mansakundaa loota ka a fo moolu ye ko m be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke la le. Doolu ko projectoolu ka commencer le i buka baŋ. Hani saayiŋ, hani bii, hani saama, moolu ko hakalansiloo hani bii, i maŋ a loŋ a be tembe la miŋ faŋo to, mansa. Very good. I ye wo siloolu je, wolu ɲanta, bii temboo ɲanta ate la le, wolu banta. Because meŋ keta, kabiriŋ luŋo meŋ na President Barrow be wo dulaa la beroo landi la, kumakaŋolu meŋ fota, aniŋ i ye laamandiroolu meŋ ke a la. Because project ko niŋ a tarata beroo be laa duŋ i ka kuma le fo ko sanji 1 walla sanji 1.5 walla sanji 1.6 walla sanji 2 walla kari 30 niŋ feŋ, sanji 3. Bari niŋ wo waatoo ɲiŋ taata fo a tambita, fo a tambita koteke, fo a tambita koteke, a loŋ ko kumoo meŋ ka fo wo dulaa to, wo mu kuma kenseŋo ɲiŋ ne ti. Ɲiŋ bee ka a bilifundi feŋ ne la miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara keeriŋ. Ate la hamoo be daameŋ, aniŋ itolu la hamoo be daameŋ, a maŋ ke kiliŋ ti. A ka munta ko niŋ kumu President Barrow niŋ a la ministersolu, i maŋ tara hama kiliŋ to. Niŋ a tara 100 le mu, a loŋ ko i si a loŋ ko 75 mu, 75 mu, bari i maŋ tara hame kiliŋ kunna. Itelu be meŋ to, aniŋ i maŋ tara agenda kiliŋ de. Anduŋ a maŋ ke minister dammaa faŋ ti de. A maŋ ke minister fanaŋ dammaa ti de. Wo mu dookuu bundaa jamaa le ti, meŋ ye a loŋ ko President Barrow la hamoo meŋ ti, wo niŋ itelu la hamoo meŋ ti, a maŋ ke kiliŋ ti. I maŋ tara miira kiliŋ kunna. Anduŋ wo feeloo dammaa le be wo kono. Feŋ wo feŋ, kuu wo kuu naata a be feeli la. Niŋ moolu ka ɲiŋ fo, ka a fo ko project meŋ fo, this is why, no, investor jamaa naata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, muŋ ne ye i feelindi, muŋ ne i buka naa, i buka ke. Doolu ko OIC fanaŋ daa be wo kono, daamiŋ ye a loŋ ko hani saayiŋ, hani ɲiŋ tembe na ko sama bo jabato. Ɲiŋ ne mu problemoo ti. I maŋ a je président ye wo jikoo soto, i maŋ a je wo saŋo meŋ bee tambita, wo sanji 2 bee tambita, ɲiŋ dookuwo be keeriŋ, ɲiŋ kuwo be keeriŋ, ɲiŋ kodi baa bee diita, ɲiŋ miliyoŋ bee diita, ɲiŋ miliyoŋ jamaa bee dunta ɲiŋ siloo ɲiŋ kunto. Président Barrow be siiriŋ a la buŋo kono, a ko dookuwo be keeriŋ ne. A koyita a ma tuloo meŋ na ko dookuwo maŋ tara keeriŋ, fo a funtita waatoo meŋ na a taata a futata jee. A la jaabiroo naata ke muŋ ne ti, n disappointa baake le. Bari doolu ko fo adviser te a buloo kono. Bari ŋa a miira wo adviser kuwo ɲiŋ waati wo n ka tara siiriŋ télévision niŋ radio niŋ newspaper to, n ka a fo ko a ye i bayi. De, a adviser le bayi. Adviser le be a bulu. Adviser te a buloo kono. Adviser te président, n ko moo wo moo lafita Président Barrow la, i be tooɲaa le fo la, adviser te a buloo kono. Security adviser wo feŋ ke, adviser te Président Barrow buloo kono. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Niŋ adviser Président Barrow buloo kono, kuwo hani a be siiriŋ a la buŋ kono, kuwo wo kuwo be banna a be a fo la a ye ne. Bari muŋ ne ye a tinna a maŋ koyindi Président Barrow ma ko wo tumoo ɲiŋ OIC siloo ɲiŋ? Janniŋ Président Barrow faŋo be taa loo la jee, a be a fo la ko n disappoint la. Muŋ ne ye a tinna wo disappointment ɲiŋ wo maŋ futa Président Barrow ma before Président Barrow ka funti a la buŋ kono? Fo wo le ɲanta ka ke? Président ɲanta ka funti a la buŋ kono, a ka taa dookuu dulaa je, a ka taa dulaalu juubee, dookuu, baŋ biliyaaroolu dunta dulaa meŋ to, a ka loo jee a ka a fo ko n disappoint la. Kodoo kasaarata jaŋ ne. Tiɲaaroo keta, dookuwo maŋ tara keeriŋ. Fo i ye a miira wo mu alihaala kendoo le ti? Doolu ko niŋ kumu ɲiŋ tembeŋ na, boss, alihaala kendoo ti. Doolu ko niŋ kumu. Aduŋ i ka wo dulaa je fanaŋ, OIC dammaa nte de, dinkiraa wo dinkiraa, niŋ a futata jee bii, komi a taata wo dulaalu to ɲaamiŋ. Wo a ye moo soto dulaa daa meŋ ye a loŋ ko comme ko Yaya Jammeh ka meŋ ke. Because dinkiraa wo dinkiraa, dookuu dinkiraa wo dinkiraa, Yaya Jammeh ye NIA le soto jee to. Meŋ be ripootoo samba la, a buka jutu i la. Dinkiraa wo dinkiraa, a ka tara siisaaŋ a la buŋ kono, a faŋ ka a loŋ ko muŋ ne be keeriŋ wo dulaa ɲiŋ to jee. Président Barrow loota jaŋ na, Banna Solo waatoo jaŋ na, loota jaŋ na, a ye kuma kiliŋ fo. Niŋ i ye a je moolu ka a fo a ye ko finti ye diyaamu. A maŋ ke diyaamu diyaa dammaŋ ti. Président la kumoo le mu, a ka wara le. Ko niŋ i ko duŋ président ye ɲiŋ fo, a ka ke kuma baa le ti. Banna Solo waatoo a loota jaŋ na, a ko, m be dulaalu soto la, dookuu dinkiraalu soto la le, waati wo waati, aduŋ m be moolu fanaŋ soto la jee to le, m be tiimoolu soto la le ka, jumaa le buka naa dookuu la juuna, aniŋ jumaa le ka taa dookuu la juuna, aniŋ jumaa le ka taa social activity kono teŋ. Luŋo meŋ na président Barrow ye wo fo, wo lookuŋo kono, janniŋ i be a fo la karoo, moolu be dookuudulaalu bee ɲininkaa. Moo buka late. Parce que moolu bee hakiloo tu kaŋ ɲoo, moolu ka a fo ko saayiŋ teŋ, ntolu la dulaa, i ko ɲooto safeeroo be jee. I ko safeeroo be jee saayiŋ teŋ. Saayiŋ teŋ i ka naa moo bayiroolu. Bari moo doolu ko a maŋ labaŋ. A te labaŋ noo la. Muŋ na a maŋ labaŋ noo? No, because moolu ye a je ko no, kuma meŋ fota, kumoo le mu teŋ to, bari a te ke la. Kuma le mu doroŋ, a fota le, bari a te ke la. Doolu ko diyaamoo ɲiŋ ko, doolu ko président. So, ɲiŋ ne mu problemoo ɲiŋ ti. Kabiriŋ a ye wo fo waatoo to, moo bee régulé ta, dookuulaa bee régulé ta, moolu ka taa dookuu la. A ɲaama. Taa i taa Kuwaraŋolu juubee bii. Kuwaraŋolu. Hee, i la vidéo kono ko moo bee sayita. Ministry, moo bee sayita. Kuwaraŋolu wo tumoo hani bukoo, wo tumoo Yaya Jammeh taamoo, bukoo le be jee, i ye duŋ, i ye a safee, i ye a sign. Janniŋ wulaaroo bukoo ɲiŋ ka taa State House le. Saayiŋ wo te jee. I la vidéo kono ka a tara moo bee. Moo doolu se, doolu buka taa faŋ. Moo buka taa dookuwo la. Saayiŋ moolu ka taa liifoolu faa, aniŋ mansakundaa motoo ka taa sii suwo kono. Aniŋ mansakundaa motoo ka taa sii suwo kono, janniŋ a la liifoo baŋ na. Wo motoo te dookuwo ke la. A ka taa liifoo la. Taa ɲiŋ ministry bee be wo le ɲaama. Moo ka taa liifoo la, a be taa liifoo la de. Aniŋ mansakundaa motoo ka taa sii suwo kono. Fo niŋ a liifoo banta. Fo niŋ a liifoo banta. Moo buka taa dookuwo la saayiŋ. Dookuwo te keeriŋ. Moo be siiriŋ suwo kono, moo be yandaa la. Moo buka taa dookuwo la. Doolu ko président Barrow la diyaamoo ɲiŋ, i ye a hame ko, walla i ye a hayma, ka a tandi ko maybe a be ke la maaɲaa miŋ ye a loŋ ko moolu ka miŋ fo ko bankoo kaŋ, wo loŋ faaroolu miŋ ka ke, aniŋ i ka a fo ko marchandise daalu koleyaata, essenceolu fenketa taŋ, transport union na kuwo, i ye a miira ko addressing be wo kaŋ, bari ko i naata miŋ je wo le niŋ ko loo niŋ Barrow teema, président Barrow ye a tandi ko ate la dookuwo la, naa dookuulaa ministry aniŋ everything bee is okay. Doolu ko i disappoint wo to. Minister maŋ tara dookuu la. Barrow la cabinet foloo faŋo le fisaata ɲiŋ cabinet doo ti. Mansa. Nte ŋa a fo i ye de. Barrow la cabinet foloo. Moo wo moo niŋ i la miira kuwo lemu de. Nte Mansa, nte la miira kuwo mu. Cabinet foloo jumaa, because niŋ i ko cabinet foloo, cabinet foloo. 2016 a ye cabinet meŋ form ka naa 2021, cabinet nte ŋa wo le fisandi this cabinet. Daaboolu bee be miŋ kono. Haa. Wo cabinet nte ŋa wo le fisandi ɲiŋ cabinet de. Aduŋ niŋ ŋa a fo bii, jamaa be a fo la ko a fele a ye a commencé ko a fele a diyaamuta de. Anduŋ ŋa a loŋ ko jamaa be taa le, i be a fo la ko i la ɲaamaatoo ye a la diyaamu kaŋo moyi le baŋ. Doolu be a fo la ko i la bandiyo ye a la diyaamu kaŋo moyi le baŋ. Bari wo kaaɲanta m ma le de, because nte nene buka faniyaa fo a ye. Bayiri ŋa a loŋ ko janniŋ bii be sii la, kuu le foloota foloo. Woto bii moo ye kuma wo kuma fo nte ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ to, wallahi billahi taala m be a taa la ko yes, ŋa meŋ be ke, ite ye meŋ fo, ite ye wo fo le, bari nte fanaŋ ŋa meŋ fo ŋa wo loŋ, bari moolu be siiriŋ, moolu be meŋ fanaŋ, moolu be wo je la. Nene maŋ kumoo fo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, moolu ye a fo ko aduŋ i ye a je a ye ɲiŋ fo jaŋ, ɲiŋ mu wuliyaa le ti. Andi i ka kumoo fo président Barrow ye. Nene maŋ a soto. Duniyaa muumee la bee kono, moo nene maŋ a fo président Barrow ye, i be ke la mansa ti jaŋ. Moori nene maŋ a fo a ye, moo nene maŋ a fo a ye, nene maŋ sii bo a la. Duniyaa kono daafeŋo meŋ foloo foloo saafe, nte Mansa, nte le ŋa a fo a ye. Anduŋ a keta le. Doolu ko i niŋ a benta, bari doolu ko fanaŋ niŋ président Barrow failta. So, nene maŋ kumoo fo a ye meŋ mu wuliyaa ti, nene maŋ a neenee fanaŋ, nene buka faniyaa fo a ye. Bari bii niŋ n diyaamuta bii i ka a fo a ye le ko i ye i la bandiyo kumakaŋo moyi le baŋ. I ye i la ɲaamaatoo kumakaŋo moyi le baŋ. Mansa, i be ke ɲaadii le, niŋ moolu ka a fo président Barrow fail la le, walla i ka a fo ko mansakundaa fail ta le, ite be tara tembe jumaa le to? Non, i ye a loŋ muŋ ne keta, président Barrow la legacy ɲiŋ, ntelu be wo le kono, ntelu be wo le kooma, ntelu be ate le faasaa kaŋ. Bari n lafita a je la ko a ye legacy kendoo soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wo duŋ be ke. So, wo legacy kendoo ɲiŋ, wo te ke noo la fo ŋa tooɲaa le fo ɲoo ye. Meŋ pareeta wo tiɲaa la jumaa, a ye i dekaasindi jee, a ye i bayi. Dookuwo, i be moolu le sambandi la meŋ pareeta dookuwo la. Hadamadiŋolu maŋ lafi maslahaa la. Niŋ président Barrow lafita too kendoo la, a lafita legacy kendoo la ɲiŋ bankoo kaŋ bii. Siloolu be taa kaŋ ɲaameŋ bii, wolu be bula la, sila kendoolu le be taa la. Meŋ be tilindiŋ, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Fo ŋa tooɲaa le fo ɲoo ye de, bankoo ye naa taa. Bari n be ɲoo toora kaŋ ne, n be ɲoo jarabi kaŋ ne. Moolu le maŋ paree ka tooɲaa fo ɲoo ye. Aduŋ fo ŋa tooɲaa le fo ɲoo ye, bankoo ye naa correct. Bari n ka meŋ fo i ye, this movement o meŋ a be a konte, billahi, wallahi, tallahi, a la legacy ɲiŋ te beteyaa noo la unless until, billahi, wallahi, tallahi, siloo ɲiŋ mutata. Muŋ ne siloo muta la noo ɲaadii i la miiroo to? Ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Gambia jaŋ, ite ko ite moolu bayi la dookuwo la, ite moolu londi la siloo kaŋ, billahi ite taa la. Because i ka meŋ bee fo, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, Mr. President. Hani niŋ i ye meeting soto de, niŋ i funtita meeting, hani niŋ i dunta cabinet, niŋ i funtita meeting kono, i fanaŋ ka taa i faŋ suŋ meeting ke koteke. Meeting koolaa meeting, naafikiyaa le be jee. Meeting koolaa, wo ka soto le. A buka ke kay. Meeting koolaa meeting. Meeting koolaa meeting. A bee ka ke wo le ti. Hani niŋ a ye i kumandi meeting koolaa, i ka taa ɲoo je kara la koteke. Naafikiyaa le be wo kuwo ɲiŋ kono. I ye moo wo moo call a ko n be busy riŋ ne. Hani i ye meŋ call a ko n batu foloo de. Walla hani niŋ a si ka a loŋ ko i téléphone duŋ. I ye a call private le, a ka a fo i ye ko i tariyaa baŋ, n niŋ moolu be diyaamoo la. N be i call la le baŋ, a ka taa i call la koteke. Ɲiŋ mansakundaa bee be faariŋ wo le la. Mansa doolu ko corruption o saayiŋ niŋ bankoo kafutaanoo lemu ka a duŋ noo i naata sarkeera wo le. Fuufuuroo le be keeriŋ. Fuufuuroo le be keeriŋ. Bunjalloo niŋ fuufuuroo wo le be keeriŋ. Ka a fuufuu. Saayiŋ nte be wo le temboo la saayiŋ, meŋ be a dii wula si loŋ. Jerending Sanyang, nene ye a so jaŋ interview la, a ko Barrow la mansakundaa bi taa fo a ye baŋ, a nene te moo samba la kiitiyo, a nene te moo samba la ka i soroŋ. Muŋ ne mu i la miira ti wo to? Non, i ye a loŋ fanaŋ ko, moo meŋ niŋ i la miira kuwo le mu wo ti. So, mansakundaa saayiŋ de, moolu bi taa kaŋ kiitiyo la. Moolu bi taa kaŋ kiitiyo la. Kiitiyo kay, moolu bi taa kaŋ kiitiyo la. Kiitiyo le mu. Bari doolu ko kiitiyo niŋ, at the end of the day, feŋ be kese be taa jabo. Moolu bi taa kaŋ kiitiyo la le. Kiitiyo kay, moolu bi taa kaŋ kiitiyo la. Ate fanaŋ na miira kuwo le mu wo ti, moolu bi taa kaŋ kiitiyo la le. Ate fanaŋ na miira kuwo le mu wo ti. Bari ntelu be meŋ to doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko President Barrow la legacy ɲiŋ, a ye correct, a ye beteyaa, a ye ɲiiɲaa. Anduŋ a te beteyaa noo la ka a fo ko ɲiŋ taamandiri ɲaa ɲiŋ be keeriŋ foloo. A maŋ passe munu. Doolu ko finance kodi ti jee. I ko 30% o during the campaign o kono, President Barrow ye promise o meŋ ke ko niŋ i naata naŋ, niŋ a winta, wo le nindi ko a be a sarali increase la 100%. 50% faŋ maŋ naa soto noo, 30% lom. Wo ye a saabu saayiŋ finance kodi maŋ tara bankoo to, miŋ ye a saabu. Anduŋ President Barrow ko a la economy, niŋ i naata finance fanaŋ a growta. Saayiŋ ɲiŋ tembe na saayiŋ doolu ko kodi ti jee, wo le ye a saabu doolu ko i lafita tax miŋ laa la moo doolu kaŋ puru i ye a joo, komi OMC ka miŋ complain, wala Oil Marketing Company ko i la tax ɲiŋ siyaata le. Muŋ ne mu i la miira daa ti wo to? Ok, i ye a loŋ ko niŋ i naata wo fannaa ɲiŋ na, ko finance maŋ kodoo soto, wo te loŋ noo la, unless until niŋ karoo faata niŋ i maŋ moolu joo noo. Bari wo salary increment ɲaa meŋ ye a loŋ ko i ye a fo ko nuŋ 50%, ate la miiroo le mu wo ti, a ye a hamoo ɲiŋ soto le comme la 2018, a ye meŋ plan, a keta a la hamoo ti. Ka a je ko Gambia dookuulaalu wolu bee la joo ɲanta lafaa la le. Wo mu a la hamee ko, that is very good. Wo beteyaata baake. So, hani a ke 100% is very good, a beteyaata baake. But 30%. Ok, lama naata a ke fo fanaŋ 50%. Ɲinaŋ fanaŋ a fo 50%, a maŋ ke noo 50%, a keta 30%. That's good. Naata mu moo maŋ soto faŋ fereŋ. Is very bad. Aniŋ niŋ a tara fanaŋ, a sotota fanaŋ bari, wo 30% o ɲiŋ walla 50% o ɲiŋ taata fo ɲaato kari kiliŋ, fula, saba, dookuulaalu maŋ joo noo. That is very bad. Bari wo te loo noo la ka a fo ko kodoo be jee le walla kodoo te jee unless until karoo faata dookuulaalu maŋ joo noo. Doolu ko alkaaloo i si a fo noo saayiŋ wo to kodoo maŋ tara jee. Bari niŋ a tara doroŋ daa ye 50 le fo, 50 maŋ possible noo, bari 30 fota, bari 30 ɲiŋ bi taa kaŋ noo le. Very good, a beteyaata. Alkaaloo doolu ko i maŋ joo soto. Minnu ye a loŋ ko ŋa a moyi ko alkaaloo doolu ko i maŋ i la last month joo soto. Yeah, wolu fanaŋ, i ye a loŋ, wolu fanaŋ ka meŋ fo i ye teŋ, wo fanaŋ wo kodoo ɲiŋ a be bitindiŋ daameŋ. Kisiiroo le ɲanta ke la jee le de. A ɲanta funti la le. Bari niŋ a tara ko mansakundaa ye meŋ fo i ye ko a be i joo le. Bari silaŋ alkaaloo doolu ko saayiŋ wo kodoo ɲiŋ a buka futa i ma, i maŋ a soto noo. A ka duŋ daameŋ, i ɲanta kisiiroo ke la jee le. Mutaroo be ke la jee le. Kiiti kuyaŋo miŋ ye a loŋ ko moolu be dendiŋ, kiiti kuyaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le faŋ moolu be jikiriŋ wo la le, ko allegation o ke jee million 11, 11 million. Police o be investigation o la. And investigation ɲaamaa baa le mountain bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko moolu ka miŋ fo ka a tandi ko at the end of the day, kese buka bo jee. Ok, yoo investigation o ɲiŋ fanaŋ, yoo fanaŋ je le, wo allegation o ɲiŋ fanaŋ, moo ŋa a moyi le. Moolu be a fo kaŋ, luŋ doo faŋ, niŋ moo doo faŋo be diyaamoo kaŋ a ko la. A ko président o ɲanta mammaŋ na le, because kuwolu be bankoo kaŋ. Waati wo waati scandal, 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 scandal. I fanaŋ ka scandal moyi? Yeah, scandal haa, wo be keeriŋ ne. Scandal n ka wo moyi le. A be keeriŋ. So, wo ye wo fo, n ka a je ko then scandal ɲiŋ, tooɲaa lemu. Bari ɲiŋ scandalolu ɲiŋ, Ŋa a miira daal i be miiroo ɲiŋ faliŋ na koteke. Because meŋ keta, n ka a je wo dulaa meŋ fota ka a fo ko i le 1000 millions suuɲaata jee. Saayiŋ président ɲanta muŋ ne ke la wo dulaa ɲiŋ to? Because a be taa la, comme ate maŋ tara jee. A maŋ a taa waatoo kalama. A maŋ a loŋ jumaa le ye a taa, ate te kisikisiroo ke noo la jee. Bari fo duŋ sécurité le maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ baŋ? Mennu ɲanta wo kuwo ɲiŋ kisikisi la, ka a je ko tiliniŋo niŋ tooɲaa ɲiŋ ŋa sabati, ka a loŋ muŋ ne keta wo dulaa ɲiŋ to. Doolu ko ite terror lemu, wo le ye a saabu i te saafoo noo a ye, i te taa ɲininkaa noo la, moolu ko le fo ite terror lemu. N ko fo kisikisiroo, wolu te wo londi noo la baŋ, ka a je ko ɲiŋ ne keta ɲiŋ dulaa to. Aduŋ mansa la kodoo taata walla feŋ la kodoo taata ɲiŋ dulaa to. Ka wo taa, ka a samba luwaa ɲaatiliŋo la, ka a je ko feŋo ɲiŋ a ye funti, a ye sabati ko kaari le ye ɲiŋ taa. N ka a fo kisikisi bundaalu te jaŋ baŋ? Bari niŋ président ye moolu taa, a ye i bula wo dookuwo ɲiŋ na, a ye i londi wo dinkiraa ɲiŋ to, niŋ wolu maŋ feŋ feŋ hamme, fo i ye i kuŋolu le miira jee. I maŋ feŋ feŋ miira fo i ɲinata Gambia kuwo la. I maŋ feŋ feŋ miira fo i ɲinata Gambia life niŋ Gambia property la. Saayiŋ muŋ ne fanaŋ? Mansa, i be a la la jumaa le? Niŋ moolu ka ɲiŋ fo. Président muŋ ne hani soto ko? N ka wo le fo i ye. Niŋ moolu ka ɲiŋ fo ka a tandi ko Président Barrow ka positiono dii friendsolu le la, walla ka positiono dii moolu le la a ye minnu loŋ, ka i compensate minnu ye a loŋ ko i loota a ye 2021 electiono. Muŋ ne be ke la i la foori kaŋo teŋ dulaa to? Non, wo dulaa fanaŋ, kumoo be fula le to jee, a be saba le kono jee to. Président Barrow ka palaasoo sika, a ka a dii moolu la. Fo a ka a dii mennu la, i ye a noo le baŋ fo i maŋ a noo. Bari my problem, wo le mu ɲiŋ ti ko, if President Barrow want to compensate you for a position, I don't have problem with that. Bari you will make sure ko i ye palaasoo ɲiŋ meŋ dii i la, i be a maafaa la le, i be a taamandi la ko Gambiyankoolu lafita a la ɲaameŋ, bari duŋ, ko nte mansa lafita a la ɲaameŋ. If not, nte le foloo be ke la moo foloo ti meŋ funti la i kamma naŋ. Anduŋ a te ke la dammaŋ ti de, including President Barrow. Bari mansa, haa, n ka ne, n ka ne, haa. Nte le foloo be funti la, because why? Why? Maybe, niŋ ŋa n faŋ fo, moo si a fo ko maybe a be a faŋo le fo kaŋ, walla a faŋo le be lafiriŋ palaasoo la, walla a maŋ noo. Because nte maŋ lafi palaasi la. At the end, saama siniŋ, kuu le be n nooma jee. I ka a fo ko a teerimaa le ke jee. But because of why, moolu le be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ mennu ye a loŋ ko they deserve lot. President Barrow ɲanta ka wolu compensate, a maŋ i compensate. Wo le mu moo kiliŋ kiliŋo ti. Haa? Wo le mu moo jumaa ti? Non, nte faŋo be wo moolu le kono. Bari why, maybe n te ke noo la minister ti, or i ye a feel ko n te ke noo la ambassador ti, or i ye a feel ko n te ɲiŋ dookuwo ke noo la, or a maŋ karaŋ ne. I don't have problem with that. I don't blame you. You understand? Okay. Bari niŋ i be moo wo moo fanaŋ ke la jee, a ɲanta a noo la le de. Niŋ a maŋ a noo, nte le foloo ɲanta funti la naŋ. Always nte ka meŋ fo de, wo le mu ti ko, ka moolu compensate palaasoo la, bari a ɲanta le. Bari n ka meŋ fo. Haa, n ka ne, ka moo compensate palaasoo la, a ɲanta le. N soŋ ŋa ne. A ɲanta le, because niŋ moo ye kuu ke, i ɲanta a maakoyi la, i ɲanta fanaŋ, i ɲanta kaari ɲiŋ ne ke n ye, kaari loota n ɲe, i ɲanta a maakoyi la, no problem. N maŋ bala wo, bari n fanaŋ ko le fo. Bari a maarii ɲanta ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko a be a noo la le, a be a samba la komi n lafita a la ɲaameŋ. Saayiŋ niŋ a maŋ, no problem with that. Niŋ a maŋ a noo. Moo ye kuu ke pour i ye a joo. Niŋ a maŋ a noo duŋ? Niŋ a maŋ a noo, n ka wo le fo i ye teŋ ko, niŋ a maŋ a noo, nte mansa le foloo mu a maarii nooma. I maŋ n na kumoo moyi baŋ? Ŋa a miira i ka wolu diyaamoo fo kaatu minister miŋ ye a loŋ ko President Barrow ye palaasoo doo dii minister so. Wo le mu n ka wo le fo i ye de, those ministers mennu ye a loŋ ko i ye i compensate, aduŋ i ye a loŋ ko i maŋ a noo. I maŋ ɲaŋ na tara la jee. So woto i sonta ko President Barrow palaasoo dii moo doo la miŋ ye a loŋ ko at least i maŋ ɲaŋ. Bari n ka wo le fo i ye teŋ, i ye a loŋ n be kuma kiliŋ, but you don't understand. Haa. N ko, komi nte mansa nte, i ye a loŋ i ko minister be n fo de, maybe ko i ye kuu le ke, President Barrow ye i compensate. N ko fo nte maŋ ɲaŋ compensate la baŋ? Haa. Bari muŋ na m maŋ compensate, maybe n te a noo la le. They feel ko n te a noo la le. Bari moo maŋ dookuwo ke n ti jee. I don't have problem with that. Wo maŋ ke n na problemoo ti. Bari moo wo moo be tara la jee, a ɲanta a noo la le. N ka wo le fo i ye teŋ. Niŋ i maŋ a noo, m bi naa i nooma le. So i ye meŋ doolu ke wo palaasoo ɲiŋ to, n ko i ye ne ko i maŋ a noo. I be moolu le fail kaŋ. Aduŋ President Barrow feel that ko wo moolu, wolu be a ɲaa fita la le. Wo moolu, wolu le be a la legacy protect la. Nte ka wo le fo a ye ko wolu te i la legacy protect noo la. Saayiŋ i ye a je siloo miŋ kaŋ, i ye a je siloo miŋ kaŋ, i be a protect la noo la fo i te a protect. I te a protect noo la. I be a fail kaŋ ne. I ka meŋ safee, i ka meŋ samba naŋ, a maŋ ke tooɲaa ti. N ka wo le fo i ye teŋ. A maŋ ke tooɲaa ti. Mansa, moolu ko kuu jamaa le keta jaŋ, miŋ ye a loŋ ko. A maŋ ke doroŋ ka a fo ko doroŋ Président Barrow dammaa le ɲanta kontaani la bankoo kaŋ, bankoo ka taa ɲaamiŋ, no. Unless Président Barrow dammaa ɲanta funti la dammaa ne ka a fo ko everything is okay. No. I ka taama moolu le kono, i ka i lamoyi moolu le la, munne be keeriŋ. I ka taama marché le kono, i ka taama hadamadiŋolu le kono, i ka tara motolu le kono, i ka tara dinkiraalu le to. Moolu le ka tara diyaamu kaŋ. Fo moolu wolu te consider la baŋ? Bari niŋ i diyaamuta i ka a fo, hey, ɲina wolu la, hey, muŋ ne mu, moo dantaŋ dammaa le ka diyaamu wo dulaa to, hey, kana wo danku, moo fuuriŋ doo le ka diyaamu wo dulaa to jana. Moo kiliŋ fuuriŋ doo le diyaamu sere hani de. Hey. N ko, i kana wandi kendeŋo taa i ye a dundi buŋo kono, i ye bundaa soro a ma. I ka a fo a ye ko meŋ be banta, n maŋ lafi i ye a loŋ. Mansa, mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ président. Kuluŋ meŋ kono, jiboo te a la. A se ke ko m be kuluŋ miŋ kono. Jiba te a la. Gambia be kuluŋ miŋ kono. Jiba te a la. Mansa. I be a neenee kaŋ ne de. I ka a neenee le. I ka a neenee le. I buka tooɲaa fo a ye. Meŋ be keeriŋ banta, i buka a fo a ye de. Aduŋ niŋ itelu taata i ka a fo a ye de ko i kana i danku i lamoyi ɲinnu la. I ka meŋ bee fo i faniyaa le mu. Doolu ko boosoo. Wurinaalu le mu ɲiŋ ti, ɲaamaatoolu le mu ɲiŋ ti, i maŋ kendeyaa, opposition le mu i ti, hani. Hey. Président Barrow jawota ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ de. Jawoo maŋ siyaa de. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ fo i ye jawoolu soto naŋ, a be keeriŋ ne naŋ. Bari meŋ bee be wuuri kaŋ, a bee maŋ ke jawu ti. Doolu bi jee kamfaa le ye i bula wuuroo la. Diminnaa le ye i bula wuuroo la, bari i be a kaŋ ne hani saama somandaa. Aduŋ hani saama somandaa i be karitoo fayi la a ye ne. Aduŋ hani saama somandaa i be a protect la le. Bari i wuludiŋo meŋ i ye a wuluu, i ye a wuluu i kono kono. I ka a je siloo kono fo a dodo, i ka kamfaa a kamma faŋ. Fo i ka lafi faŋ ka a danka faŋ. Bari a buka futa i kono. A buka futa i kono. Because a ka munta ko i ka muroo le bula i faŋ kono, i ka a fara. So, moo doolu la wuuroo bii m be doo kaŋ bii, i be meŋ bee fo kaŋ jee to, i faŋolu fee ko i be muroo bula kaŋ i kono le, i be a fara kaŋ. Bari i sawonta ka diyaamu. Because i ye moolu le je ɲiŋ bala mennu ye a loŋ ko i be a samba kaŋ dulaa daa meŋ ye a loŋ ko it's wrong direction le mu. It's not good for him. Doolu ko, anduŋ a la legacy ɲiŋ ntelu ko m be wo le protect kaŋ. Doolu ko jamaa baa ko i ko i jigilateeta le. I ko i jigilateeta le. Wo le fo i teŋ wo jigilatee, wo le ka wo jigilatee samba naŋ, niŋ i ye a moyi jigilatee, wo le mu feŋo meŋ i taa mu feŋo meŋ ti, i be feŋo meŋ dookundi kaŋ, i be a feŋkendi kaŋ, i taa fo saŋ, i ye jigilatee, i ye disappoint. Comme ate faŋo niŋ jigilatewo meŋ funtita State House kono, a taata a ye siloo ɲiŋ jiibee, a ye dulaalu bee jiibee, a ko a jigilateeta le, a disappointa le. Bari janniŋ ate ka futa jee to, moo jelu, Gambia diŋ jelu le disappointa? Janniŋ Président Barrow ka a fo n disappointa le, Gambia diŋ jelu le ko i disappointa? Wolu be diyaamu kaŋ wo waatoo, i ka a fo a ye ko wuloolu niŋ naafikoolu niŋ moo fuuriŋolu moyi diyaamu kaŋ. Ŋunuŋo ka bo naŋ. I ka wo le fo a ye. Ŋunuŋo ka bo naŋ. I ka a fo a ye i la wo ɲaamaatoo moyi, ali la wo moo fuuriŋo moyi, ali la wo moo barakantaŋo moyi, i ka wo siifaalu le fo a ye. Ŋunuŋo ka bo naŋ airport, daameŋ ko 20 dollar wo le ka taa airport. Anduŋ jamaa baa ye kontaanibaliyaa yitandi, miŋ ye a loŋ ko i naata ko 270 million. I ko a si ke noo wo keta kodoo ti miŋ ye a loŋ ko a tiɲaata mansakundaa buloo maŋ laa naŋ a kono. Niŋ a tara komi wo buka joo nuŋ, mansakundaa buloo si laa a kono. Bari Mansa, tuumiroo fele miŋ ye a loŋ ko i ka a laa Civil Aviation kaŋ, aniŋ GIA. Bari wolu ye a yitandi ko mansakundaa le ɲiŋ introduce, GIA ko itelu buka a kalamuta, Civil Aviation ko i buka a kalamuta. I ko minnu ka a kalamuta, wo lemu ka a yitandi ko mansakundaa le ye feŋ ne je 20 dollar ɲiŋ itelu buka maa a la, niŋ departmentolu ko i buka maa a la. Muŋ ne mu i la miira daa ti? Mansa, niŋ i ye a je moolu ka a fo Mansa, doolu ko i niŋ Président Barrow meeta le. Anduŋ jamaa baa ye miŋ yitandi wo le ɲiŋ ko i haɲita miŋ na pour ka diyaamu président ye bii nteŋ. Doolu fanaŋ ye ɲiŋ yitandi ka a fo niŋ Président Barrow failta, hani ate, ite fanaŋ bee maŋ fail, bari i fanaŋ kara ko fail because i kunuŋ. A fo ntolu siyo kuntuta le. Je? I ye a je n na diyaamoo muumee la bee, niŋ i ye a je n ka ɲiŋ fo, n ka kamfaa, n ka faa ka jari, n ka lafi ka keloo ke. Niŋ ate failta doroŋ ntolu kasaarata le. So wo failoo ɲiŋ ntelu ka tara jee le bori kaŋ. N na ɲiŋ diyaamoo niŋ n na ɲiŋ kumoolu moyi la bee, a bee be looriŋ ɲiŋ ne to. Hani niŋ n maŋ feŋ soto, bari n lafita ŋa proud ɲiŋ na, n diŋolu ye proud ɲiŋ na ko, ɲiŋ le ye ɲiŋ samba naŋ, i campaignta moolu ye, i diyaamuta moolu ye, i ye kumoo bee fo moolu ye, moolu laata i la, ŋa sika ŋa a ke jee. Bari a fele a betaata, i ye a faa n na kayiroo la baa bala. Ntolu si ŋa ɲaanoo wo la le. Hani niŋ n maŋ feŋ soto faŋ. Bari a fele saayiŋ. Bari niŋ ate failta, ntolu kasaarata le. Bari n tiɲaata, n too tiɲaata. N na saama tiɲaata, n labaŋo tiɲaata. De, a bee. A bee be tiɲaa la. Janniŋ i bi taa fo i siyo be ka a fo ko a nene moo samba moolu ye ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Atelu la wo moo. Walla hani ite daa wo daa bii ka a fo ko atelu le n dundi ɲiŋ kono. I loota daa wo daa bii ka a fo meŋ jaraboo meŋ be ko atelu le ye a bee laa n kaŋ. N be bataa meŋ kono, ate le ye ɲiŋ bee laa moolu kaŋ. N be meŋ bee kono, n ka ate le ye ɲiŋ bee laa moolu kaŋ. Moo be kuu wo kuu be ke, niŋ i te jee, baawo i buka a fo President Barrow, because wo te a moyi la. Bari i ka ite je le every day. A ka jele doo le fo, i ka taama le i la suwolu faŋo kono, i ka naa i tara fo i la suwo kono. I ka a fo i ye ŋa muŋ ne fo ali ye nuŋ? Fo n maŋ ɲiŋ fo ali ye baŋ? Saayiŋ jumaa le be wo bonoo ɲiŋ kono? Ate buka a moyi. Bari ntolu ka a moyi. N ka wo le fo, wo le ye a ntolu ka bori jee le ma. Saayiŋ ntelu maŋ tara ate kuŋo la boroo la silaŋ. Ntolu be n kuŋolu le la boroo la. Bari meŋ be n kuŋolu kaŋ daa, ate kuŋo kaŋ daa, n ka wo le fo teŋ. A ye sii baŋ, a ye koomoo jiibee baŋ, a ye koomoo jiibee baŋ? Dookuu dinkiraalu to, a ye kisikisiroolu ke jee to. Mennu pareeta dookuwo la, i ye dookuwo ke. Mennu maŋ paree dookuwo la, i ye bo jee. Mennu pareeta dookuwo la, niŋ i ye dookuwo ke, pour a la saama. Ka dookuwo dii i teeri la, ka dookuwo dii i baadiŋo la, wo nteŋ kuma ti de. Aduŋ ɲiŋ bankoo ye a ɲaatiliŋ wo le la de. Ka dookuwo dii n teeri la, ka dookuwo dii n baadiŋ na, ka dookuwo dii n na kaari la. Fo ɲiŋ ne ye bo, niŋ ɲiŋ maŋ bo ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaŋ daa, a te taa la de. Niŋ a meeta a ka ke ɲoo ɲaakono juuboo le ti. Anduŋ wo le be tiɲaaroo samba kaŋ naŋ. Parce que wo le be ka paree tooɲaa fo la. Doolu ko ŋunuŋunoolu siyaata nuŋ de, miŋ ye a loŋ ko, niŋ i naata aniŋ planning na fannaa la. Komiŋ President Barrow diyaamoo, hani saayiŋ diyaamoo niŋ be wo le kono ka a tandi ko director niŋ ministersolu aniŋ too koteŋolu i be dookuwo la le. Bari doolu ko, i ye a je le ko planning miŋ keta bankoo kaŋ, wo le niŋ ko hani fire service nene ka complain ka a tandi ko pour ka dimbaa faa, a ka koleyaa i bulu le sometimes when it comes to like planning keeɲaa, fenceolu ka naki ɲoo bala, walla koridaa doolu maŋ loo kuu, walla siloo doolu maŋ finti kuu, a ka i batandi niŋ dimbaa bota. Bari doolu ko buŋolu boyita jaŋ ne. Hani bii, hani saama, keseŋ be jaba to. I maŋ a moyi, mansakundaa la sinfaa naata nuŋ komiŋ feŋ keta. Jaloo siŋo be looriŋ fooraŋo kaŋ, a be fo la mintoo le. Mansa. Jaloo be kosiroo ke la dookuwo meŋ na, niŋ jaloo ye a siŋo loo kaŋ, luwo bee ka naa ɲiniŋ ne i te a je la. So ɲiŋ ne mu ntelu la problème ti jaŋ. Gambia bankoo la fitina foloo, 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 niŋ Ala maŋ taa beŋ moolu ye, Ala maŋ maakoyi. Gambia la fitina foloo be funti la physical planning ne bala aniŋ lands. Physical planning niŋ lands bii, moo doolu be wo to bii, wolu ɲanta tara siiriŋ remand le bii. I ka taa kiitoo face every day. Bari i te a ke la. Bari ɲiŋ ne be a dahandi la. Bari wolu le ye ɲiŋ bankoo moo bee feelindi. Ɲiŋ bankoo physical planning ka sii le, i ka i juubee. I ka taa buŋo loo, hani niŋ i ye a loo faroo le kono, i te diyaamu la i ye de. I be i batu la fo niŋ i ye a loo fo i ye a baŋ. I ye i batu, i ye taa a loo reserve kono fo niŋ i ye a loo fo niŋ i ye a baŋ. Bari ɲiŋ programmeolu faŋolu, i konoo be faŋ na baake le. Mbina, ko next week faŋ, next week faŋ, no, next week, mbina physical planning niŋ social security le kamma jaŋ. Because ɲiŋ bankoo la tiɲaa muumee bee mu social security la directorolu le mu, physical planning la directorolu le mu, physical planning la dookuulaalu. Gambiyankoolu, ali dulaa tu ɲiŋ moolu la. Ɲinnu le mu ali jawoolu ti. Ɲinnu le mu ɲiŋ bankoo kasaaralaa ti, ɲinnu le mu ɲiŋ bankoo jawoolu ti. Doolu ko real estate. Ɲiŋ bankoo jawo foloo mu wolu le ti. Social security le mu, physical planning. Doolu ko real estate wolu faŋo. Bari mbe special program, because muŋ ne keta, ŋa evidence jamaalu soto i kamma naŋ ka naa from their ministers ka jii naŋ duuma la. Je, ka bo minister la. Ka bo i la minister la ka jii naŋ duuma la. We have evidence. Thousands of thousands evidence. Aduŋ ɲiŋ programme ɲaa kono be fanaŋ saayiŋ. Every Saturday we'll be here from 10 o'clock to 12 o'clock. Every Saturday. Mbe tara la ɲiŋ platform o kaŋ jaŋ ne. Wo le mu n na breakfast show ti miŋ ye a loŋ. Every Saturday mbe tara la jaŋ ne wo luŋ. Haa, i te a baayi la ka a ke de, bari ntolu fanaŋ te a baayi la ka a fo. Bari mansa, buŋolu boyita hani saayiŋ, you know, maŋ. N ko jaloo siŋo be looriŋ fooraŋo kaŋ. I ye a bee dundi ɲoo kono. Muŋ ne be fo la jee to? Wandi nuŋ la kodoolu kasaarata kenseŋ, moolu la buŋolu boyita. Doolu fanaŋ ko, doolu ko, mbatu n kaniŋ ne. Doolu ko real estate jamaa baa be jaŋ, ye a saabu saayiŋ, hani minnu be bankoo ye banta la, ka kodoo kii naŋ pour ka kenoo saŋ, i buka laa. I buka laa noo la. Because masiiboolu be a kunna to le. Masiiboolu be a kunna to le. Masiiboolu be a kunna to le. I ye feŋo saŋ, i ye fo a la. Fo moo ka i la kodoo ɲini wo kamma le. Moo ka i la buŋo ɲini wo kamma le. Gambia jaŋ saayiŋ, i nene maŋ sii, i ye sii, i ye a moyi ko 3 months, 6 months, i maŋ a moyi demolition keta. I maŋ a moyi i ye moolu la buŋo le boyindi, moolu la fensoolu le boyindi. Muŋ ne ka wo ke? Ka sii good 6 months, i be a moyi la ka a fo ko demolition keta dulaa doo to. Atelu duŋ ko atelu mu planning ne ti. Ali ka moolu la bankoo le plan, ali ka moolu siiɲaa le plan, ali ka moolu la buŋo le plan, ali ka moolu la koridaalu le plan, ali ka saatoo le plan. Moolu ka sii every 6 months demolition ka ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Jaloo siŋo be fooraŋ kaŋ. Muŋ ne jarita wo la? Aduŋ ali ka meŋ demolish, moolu le ka a loo. Ntolu mu banku diŋolu le ti. Social Security be bankoo kaŋ. Social Security naata le pour ka banku diŋolu deemaa. Social Security naata ka banku diŋolu deemaa. Banku wo banku la Social Security. Banku diŋ wo banku diŋ maŋ koridaa soto, Social Security ka feeroo ke le pour i ye koridaa soto. Banku diŋ wo banku diŋ, bankoolu ka duniyaa kono. Bari Gambia la Social Security, domandiŋo meŋ be i bulu, itelu ka wo le taa, i ye a kafu i taa ma. Bari doolu ko a maŋ tara nuŋ teŋ. Doolu ko a maŋ tara nuŋ teŋ. Bari n ka wo le fo i ye teŋ. N ka wo le fo i ye teŋ, ko le ko ɲiŋ baadiŋyaa tommondiroo ka a ke palaasoo to, ɲiŋ maasi boo ti. Ka a fo n baadiŋo le mu, ŋa a samba jana. Time banta le. Mansa, muŋ ne be ke la i la kuma labaŋo ti? I ko driverolu miŋ ye a loŋ ko driver 18, i ye i muta, i ye i bondi i la palaasoo to nuŋ. I naata i murumba 2 years contract ko, moolu ko i ye wo le dii i la ɲiŋ tembeŋ. In 2 minutes. Time banta. Yeah, n si lamoyirilaalu bee tentu wo dulaa la. Wo dulaa ɲiŋ n kontaanita wo dulaa ɲiŋ na baake, because kabiriŋ ŋa a moyi nuŋ ko i ye wo driver 18 ɲiŋ bondi, a ye n kamfaa baake, because ŋa a je ko driverolu ɲiŋ keta moolu minnu ye a loŋ ko 2016, i maŋ ke driverolu dammaŋ ti, security le mu i ti. I ye keloo kele, i ye kuwolu bee kele, i ye kuwo bee ke. Fo Ala ye a ke n naata, n taata State House, i ye i bee taa kuwolu keɲaa kamma doroŋ, i ye i taa, i ye i saa contract, 3 years contract. Bari Mansa, muŋ ne i maŋ staff saayiŋ? I don't know. I don't know. N te wo fo noo de, wo mansakundaa kuwo ti, n te wo fo noo de. Ŋa meŋ be keeriŋ, meŋ be safeeriŋ, meŋ be looriŋ, n si wo fo noo le ko staff ɲanta ke la le. Because i te tu la moo taa la contract la fo abada, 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 abada contract. Because i moo deserve. I ɲanta staff la le. Bari niŋ moolu ka loo i ka a fo ko, haa, mansakundaa driver buka staff. Mansakundaa driver jolu le be staffriŋ jaŋ? Jolu le be staffriŋ jaŋ? Aduŋ ate le moo doolu le tara jee, wolu be staffriŋ ne. So i ɲanta staff la le. Ɲiŋ contract wo nte. Thank God now, saayiŋ i ye i taa le, i ye i muruŋ nene koteke, i ye i taa contract, you know, contract, 2 years contract koteke. Haa, i ye Ala muta wo ti, fo janniŋ waatoo meŋ na Ala be meŋ ke la. You know, i fanaŋ si Ala muta wo ti. Janniŋ ɲaato tumoo doo fo i si taa staff soto noo. Bari n kontaanita kuwo ɲiŋ na baake. Ka a je ko i ye i muruŋ nene koteke sistemoo ɲiŋ kono, pour i ye i taa contract ɲiŋ na koteke 2 years, i ye continuer. Bari i ye kuma kiliŋ fo jaŋ, i ko n be kuluŋ kono jibarantaa. Hani. Direction ɲiŋ ne mu. Haa. Niŋ i ye a moyi n be kuluŋ kono jiba, wo le mu direction ɲiŋ ti. Kuwo ka taa ɲaameŋ. Haa. Ite ko i jikita fiscal plan, ɲiŋ ko a jikita Social Security, ɲiŋ doo ko a jikita health la, ɲiŋ doo ko a jikita jaŋ. Saayiŋ niŋ wo doo de maŋ ke feŋ ti duŋ, saayiŋ n be kuluŋ jumaa le kono? Mansa, ite ye a la miiroo muŋ ne ti pour ka ɲiŋ bankoo muta ka a kumkum, a bee ke kiliŋ ti, ŋa taa taaraŋ sila kiliŋ kaŋ? Nte si meŋ fo noo Gambiyankoolu ye, Gambia bee le be lamoyi kaŋ. Gambia musu kee, Gambia misilimoolu niŋ kirisitiyaanoolu. Gambia bee ɲanta i buloo la meŋ kaŋ bii, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia bee funti naŋ bii, i ye President Barrow kumandi jaŋ maafaŋo la, i ye Ousainou Darboe kumandi jaŋ maafaŋo la, i ye sii teema. N ko, Gambia bee funti bari ɲiŋ ko ɲiŋ suloo ɲiŋ. Mansa, i ka kuma le fo jaŋ de. Mansa, i ka kuma le fo jaŋ de. Lamoyi de. Kuma wo kuma naa fo ɲaa le mu de. A ɲaa senkaŋ ɲaa le mu. Janniŋ doo bi taa a fo la ko, Mansa ko, President Barrow maŋ a la mansakundaa samba noo. N maŋ a fo de. Bari pour, without anybody, pardon, without anybody, President Barrow be mansakundaa samba noo le. Without anybody, Ousainou bi taa noo le. Bari ŋa a je ko meŋ be keeriŋ ko, ɲiŋ moo fuloo bee hani i talaata, i si taa noo ɲoo kooma, a maŋ moo la haajoo tiɲaa de. President Barrow si a la mansakundaa samba noo le, ɲiŋ doo si a la patiyoo samba noo le. Feŋ feŋ te tiɲaa la wo la. Aduŋ n maŋ a fo fanaŋ ko President Barrow koota le ka mansakundaa samba. Bari n ko, ɲiŋ moo fuloo, i ye i siindi baŋ, i ye diyaamundi baŋ? Diŋo niŋ faa. Diŋo niŋ faa. I kacaa i teema. I ye ɲoo moyi. Hey! N be kuma kiliŋ fo le. Bii, jamaa be a fo. Ŋa a loŋ ko jamaa bi jee bii, minnu ka President Barrow faasaa, jamaa bi jee be a fo la ko ɲiŋ maŋ kendeyaa. Jamaa bi jee fo, meŋ ye a loŋ ko i ka Mister Darboe faasaa, i be a fo la ko ɲiŋ maŋ kendeyaa. Time o banta le. You understand? Bari n ka meŋ fo, n ka kendeyaa kumoo le fo, ɲiŋ moo fuloo mu problème moo ti bii ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i ye i kaccandi, i siita, niŋ i ye ɲoo moyi. Wallahi la jina ɲiŋ bankoo la direction, kuwo be taa kuu ke la. A be taa kuu la. N maŋ a fo ko niŋ ɲiŋ be ɲiŋ dulaa to mansakundaa kono bankoo be correct la de. N maŋ a fo fanaŋ ko without this man bankoo be taa noo de. Hani. Bari n ko i ye sii, i ye i kaccandi baŋ? Ɲiŋ bee ye kooma le soto. Pour bankoo la kayiroo. Pour bankoo la kayiroo. Bankoo la interest. Gambiyankoolu, a misilimoo, a musu kee. Ali funti. Ali ye sii ɲiŋ moo fuloo teema, ali ye i kaccandi, i ye ɲoo moyi. Bankoo ye naa taa correct. A baraka baake. Without that, no, mess. A baraka baake, a baraka baake, Mansa Sumareh, tumoo miŋ na ŋa invite ate Bitiloo programme la, n naata a ye danku moolu la, ŋa Mansa tentu, ŋa a jayi baake. Bituŋ waatoo ye n sojandi doroŋ, ŋa Mari Mansa Talla tentu, ŋa a jayi tumoo miŋ na ŋa kuma special live la, ŋa kumfaa, alhamdulillahi rabbil alamin. Ali Bitiloo programme le miŋ ka naa Eye Africa TV, Eye Radio, Eye Africa TV Plus. Ali n ali baadiŋmaa Nene Mess Bojang, camera department, technical department, ŋa i bee kontoŋ, n be a fo la ali abaraka. Bituŋ programme toomaa jamaa be kooma. Bye bye, fo saama. Ndax yaa ngi am gàllankoor pour seetaan Eye Africa TV? Asalaamaaleykum askan wi, ñu ngi leen di nuyuwaat fii si Eye Africa TV, seen beneen jotaay Musóol. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fii si Eye Africa TV, seen programme.